sami-sami. Titiang niki ditelepon oleh aji titiang ring aji ané gendut. Lélék, ngayanan acara pengukuhan, inggih, Ji. Jam kuda, Ji? Mulai jam 9, titiang langsung mulai saking Jakarta, joh, titiang langsung mriki. Wau kita langsung singgah titiang ring kafé, wau nyampe niki, taler titiang wénten penyanggra. Tadi ibu-ibu titiang niki ané paling mokoh, ibunya ada di mana? Ijéna tiang kopi, ijéna tiang jaja, ternyata jaja iriki ketan-ketan dogén nyangket rasanya. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolongan. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak, kéngkén carané? Tunasan tiang kopi, tényak macelep. Tunasan tiang téh, ten masih macelep. Tunasan tiang aqua, ten masih macelep. Nunas ica titiang ring ajeng iriki, ring Ida Betara Ida Ajeng, tunasan titiang jaja benda lima, luung yang macelep. Tapi terus terang jaja iriki nak dilihat saja tuh, kecut-kecut pengah-pengah, nyerucut, makejang ke tengah. Kéwanten Ratu sareng sami pastika nembé taler nonton titiang, sering nonton, pastika akéh ten uning titiang niki di ajeng Ida Dané menghilangkan hal-hal yang jelek di awak titiang, di kayun Ida Dané demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian. Mangda tersenyum sareng sami, pastika Ida Dané bingung, né pragina né uli dija ya né. Titiang asli titiang saking jagat Bangli nggih. Sira uning bapak ibu titiang sané wénten iriki lintang ring Bangli, singgah di rumah titiang mangukung akrab nggih. Ngrereh umah titiang aluh, dajan Pertamina Bangli ring kota. Wénten rumah bertingkat tiga. Nggih, panten kéweh ngrereh nggih. Di lantai ané paling duur wénten pintunya pintu kuadi maprada gedé, temboknya paras batu mengukir Bali. Di lantai nomor 2 wénten pintunya pintu gebyog. Temboknya batu parimanan. Ané paling segedén, madaging garase mobil, mobilnya mobil putih Jazz, madaging DK 88 PJ. Tapi aku nanya gitu. Di samping nika wénten gang cenik ketemu rumah dinding gedé nika rumah tiang. Kalau ingin sebuah usaha ataupun menjadi seorang pemimpin yang dipimpin itu bisa sukses, harus punya modal 3O. O yang pertama itu adalah otak, otak itu adalah intelektual, pendidikan. O yang kedua itu adalah otot, otot itu adalah bekerja bersama-sama dengan masyarakat. O yang ketiga jadi pemimpin iriki katanya harus punya ongkos. Ongkos itu sama dengan uang, uang itu sama dengan duit. Duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Dengan doa, usaha, iman, dan takwa, niscaya ke depan iriki akan lebih maju dan lebih sukses lagi. Terima kasih. Sami-sami. Inggih, Ibu. Inggih. Bapak, Ibu, para uleman sareng sami, titiang sareng jadi, duaning sampun wénten boga ring ajeng, rarisan katuran boga nggih. Kéwanten malih bos sampunang ikut kedéh-kedéh nggih, ané katuran nggih. Soalé waktu niki ring Kamasan Klungkung wénten kejadian pedak-pedak milu nonton kedéh polih jai ngangklak sampai masuk rumah sakit nggih. Yang sané di belakang belum bisa ke sana sini. Penabuh dulu yang pernah ngajak ini, bos. Ini tadi dia boyong. Slowly. Langsung. Ibu, itu. Bomo langsung barong. Aduh. Tukang kendang, tukang wédang. Kendang. Niki undangan mau ngrauhin, guys, satu. Monggo. Ini sih semua. Ya, sebelum ke Soviet, sebelum. Padahal baru hujan. Yo, bocah ngenyong. Ngenyong. Warung langsung. Luar biasa, tepuk tangan, tepuk tangan dulu, teman-teman. Ini mara cara hujan-hujan. Dadakan. Dadakan? Oh, sepanan, Cak. Api tadi hilang. Di ciri nih. Ciri. Teduh. Adanya pelantikan kadat. Kadat. Kepala adat. Ya, kepala adat. Ulang tahun KP Matahari. Ya, nah. Oh, ditu cang Gung Aji seseh, itu urusan. Maksudnya gitu? Ajak liusan cang urusan di KP Matahari. Gung Aji seseh, Gung Aji Malen, Gung Tuadi. Liu, cang liu. Ajak liu, padahal besik ya orang itu. Wastane liu, liu, karo Ruano bodoh. Tapi istrinya Sita. Sita. Liu ngelah Sita. Bingung yang mau bayar di kafe. Biasanya 15 menit besuut. Ayo, ayo. Ini mungkin potongannya cara gedebong majemuk. Maksudnya? Ibuné cara gedebong majemuk. Maksudnya kéngkén? Moglong buin lemuh. Ané besikan maru paralon. Paralon. Para sayu bodi cara galon. Luar biasa. Suksma PKK duwé sareng sami. Oh, yang bajunya satu style ini PKK. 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 P. P. Persatuan. K. Kamen. K. Kebaya. Persatuan Kamen dan Kebaya, itulah PKK. Asal sing bang baju jak kamen setel sih. Iya. Kurenan jang ulian acara kini apa pada? Kan mau baju pink, baju pink. Hah? Anu isi bordiran, bordiran baju pink itu kan isi bordiran putih-putih itu kan baju kurenan cine. Oh gitu. Kan bajunya pink. Benar, pink. Isi bordiran putih-putih itu. Ini, Bu, ini, Bu. Oh, kan isi bordiran putih-putih kena tuh. Sing ja bordiran to. Men? Ulengan kurenan cai. Cai bebegi. Kurenan cai mau baju pink, kulitnya kelau keledungan. Kontras aja orang Cibu. Bordiran putih-putih. Jadi kan ada yang PKK, baju pink, pink. Kamen setel. Itu kan pink itu sih. Itu kalau bisa kedua. Nang den. Iya. Kurenan cai lagi semangat mau bayar. Kalau gitu ya. Bukan acara pelantikan gini masih dibayar. Mulai jam 5 bebelai mini cang, keur pelantikan jam 10. Mapayas. Mapayas. Cang bemah basang mara bangun kopi sing ada. Wih, iya, jak karuan dah dua mabusungan. Mantu dua? Dua mabusungan. Kan dini doang. Oh, dini busung tanggal bungutnya mabusungan di sini. Lalu. Iya. Hari saya mohon sepatutnya di tiang nonton dados mengganggu nak ngajeng, mengganggu nak masenggama, mengganggu nak mayadnya. Dalam ajaran Hindu yang tidak boleh diganggu. Nak ngajeng sudah diganggu. Kedua. Ya. Suksma, suksma. Nak mayadnya sudah diganggu. Ketiga. Nak sedang masenggama sudah diganggu. Sudah. Sudah ditaruh tepuk. Tapi ibu PKK yang ini, oh, ada juga yang di Sidori ini uli Bangli asal ibu PKK ini tuh. Dah dua uli Bangli. Tuh, sih. Ini kan? Pandai Taman Bali. Pandai Taman Bali. Iya, mulai main ke Banjar Pengenderan. Pengenderan. Iya, luar biasa. Ini udah Banjar, terus Banjar. Terus Banjar. Enam Banjar gitu. Enam Banjar ya? Enam Banjar. KP 24 iya nih. Dong jak enam. Padun empat KP ini satu Banjar. Bedik mana hasil? Apa bedik mana hasil satu bulan 60 juta per satu KP kali papat. Udah tuh. Sedangkan hasil. Nah, ke 240 per bulan masuk ke Banjar, tombang gumi sing sugih di kedewan. Tadi kata kira-kira. Cara cai apa cuma sini nongcrek terus aja. Tapi kira-kira di Bangli kalau yang tidak ngae KP. Jam 8 peteng mesti ada jelema di Bangli. Ane ada? Liak liwat. Kéngkénan lagi gumi maju, li Bangli. Pariwisata. Nah, omongan to kedék-kedék. Uli Bangli, cek mula mun uli jadi di Bangli. Bangli. Ini apa jeneng-jeneng uli Bangli. Asal ada jelema puek-puek. Iya. Buduh-buduh ya uli Bangli. Nyén, Cak. Ai, becik. Patuh. Bapak tuh ngomong. Ya, luar biasa. Ini kan bagian dari Kabupaten Badung. Badung, Badung, ya? Badung. Badung, Badung. Tapi ini kan mayoritas pariwisata. Pariwisata langka. Ci macelep mai, harus pinter juga. Aturang suksema, mayu. Oh, suksema. Nggih, duaning sampun acara pelantikan kelian adat. Kelian adat. Jadi ada kelian adat baru, kelian adat né lami. Tetap kita bekerja sama, sinergi, apa yang belum dicapai kita selesaikan. Yang telah anu dilanjutkan. Sing cara di banjar ciné, wéh, ratu. Kelian adat baru ya kelian adat lama memusuh. Tuh, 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 lah. Nah, oh iya dong, kelian adat lama berarti memberikan suri toladan kepada yang baru. Dan yang baru pun mengadopsi apa yang sudah dilaksanakan dan belum dilaksanakan supaya berkesinambungan. Jadi, nah, LPD tulis LPD. Tulisané. Biasa kan lembaga perkreditan desa. LPD cang di Kelurahan Cempaka, lén. Apa? Lan PC Dum. Nah, hasilnya, hasilnya. Apa hasilnya, Karen? Lah, mau kali mau mara ke 12 juta. Jak pengurus sing ngubuh siap uang kas kedas. Uang kas kedas. Uang kas sing kedas sangat. Tapi kan jadi mau gedé kok ini modalnya. Mau gedé jadi. Udah. 2 M. Bisa maju jalan baru 1 M aja udah maju malah 2 M. Lah, ada deposito aja tabungan wujud bungutnya 2 M. Baru 2 M. Apa 2 M kudu ada di? 2 miliar. Sing, makasih, makasih. Jadi mulai ke 2 M. Maksudnya? Mudah-mudahan. Kénten, kénten saya ring Kelurahan Cempaka, yang ilih kayang jadi sing ulian. Iya, belajar. Tapi ulian dua LPD sih, aduh kan dia makan. Dengan ulian bedanya dua LPD kayang tuh bayar. Iya, kadang harus sadar. Jangan, ilih cang nak gedénan nabung nih ilih, makanya cang nyak cang tabungan cang sing pesu, yo aja nih sini cang. Tapi gini, Jo. Tabungan saya sangat bangsa. Tapi gini, sengaja. Hah? Waktu ngaé ci LPD, pengurus LPD pilih ngaé tulisan di papan nama tuh. Kalau LPD misalnya LPD Desa Cempaka melayani deposito, tabungan, kredit, di BTN masih misi dan lain-lain. Nah, coba boleh nih milih. Milih. Ya misi cuma kredit, misi dan lain-lain, sing milih pasti kang lain-lain. Tuh isinya dan lain-lain, ya oyong mau tuh. Deposito, kredit, tabungan. Benar. Itu jangan ada lain-lain. Ah. Ada sementara ngayak ngansahan gedé. Aduh. Itu ciri bisnis yang irit. Maksudnya? Wah, yang pasti mipit hidupnya tuh. Irit, mipit. Mipit. Sementara gedé kan, ha, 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 udah sih. Ha! Irit, irit, benjap, benjap, gitu, beli irit, gitu. Sementara lain ke kamar mandi, cok. Apa? Trit. Trit. Luar biasa. Tapi pelantikan kelian adat. Oh. Adat. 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 Ada kepanjangannya. A. Agama. D. Dresta. A. Awig-awig. T. Tata titi. Adat, agama, dresta, awig-awig, tata titi. Itulah adat. Kan orang ih, kamu tidak tahu adat. Tapi sing nawang agama, sing nawang dresta, sing nawang awig-awig, sing nawang tata titi. Karena agama itu pasti dibatasi dengan awig-awig. Awig-awig itu ada tata titi. Dresta, dresta itu kuno dresta, dresta nih, dresta sama dengan norma kebiasaan yang dilakukan oleh sekelompok masyarakat yang diakui dari lama sampai hingga sekarang. Itulah norma yang disebut dresta di Bali. Ini dua sebenarnya ini. Calon pinandita. Ada di sini calon pinandita. Canda bagus ya. Kalau ini bagus. Wah, gua misi cai bener bagus. Dukung aja yang buruan dulu aja. Tapi jadi cai aja yang masalah. Tadi. Tadi bangsut yang cang udah bagus. Iya. Di kafe Matahari Mun Mun. Di Gung Aji Seseh. Gung Aji Seseh, Gung Aji Suarsano, Gung Aji Malen, Gung Tuadi. Wah, jangan bingung menang. Hah? Itu ada tas resep barang. Oh, di pisarnya Jawa, Jawa barang capek. Gitu tadi, ya. Tadi jadi. Ratu udah bagus, mriki dumun mriki, balai bos di Balai Banjar dalam rangka pelantikan kelian adat, I Ratu lakar cai-cai ya. Adi dadi. Jadi nak mau misi tolih pamor. Maksudnya? Pamor itu kan apuh. Apuh. Apuh tuh apus, apuh hilang. Apa? Ai, apus tuh hilang. Hilang. Sor singgih basa basita ni hilang. Benjap sediga bani cuma cai sing. Ah, ama mau menangin itu masih lama. Jadi kan hari apa? Pelantikan kelian adat. Betul. Apapun yang dilakukan harus nunas ica. Ica. Pelantikan kelian adat, kati rasa iraga kar nampah siat nunas ica. Nunas ica. Ica dah apa? Kedék. Bilang kedék pakenyong ajak makejang, iraga nyama umat Hindu Bali, tapi malih riki daga sebanyak. Mari kita jaga rasa persatuan dan kesatuan. Banyak oleh pakenyong. Jangan kita saling menghina. Mari kita lakukan pembinaan ke bawah. Jangan kita saling pukul. Mari kita rangkul mereka. Jangan kita saling paksa. Lebih baik perkosa. Elah, tadi sih, eh. Mau ngaji burun. Tapi kok gini, jangan lagi perkosa. Kalau perkosa itu wanita sebagai korban pelecehan seksual, bapak polisi yang akan ngurus tuh. Nah, kebetulan ada Bapak Babin Kamtibmas. Saja. Bapak Babinsa. Gak ada nih. Babinsa tidak datang. Babin Kamtibmas ada. Cang apa nih gitu. Gaya cang belum itu masih. Kali gaya sih. Tadi perkosa. Perkosa, diajeng Ida Dané para prajuru sareng sami, apalagi dari Bapak Kepolisian. Oh. Perkosa, oh, pasti wanita korban. Oh, pasti korban. Pelecehan seksual, saja, melawan hukum, oh, tindak pidana, dipolisikan. Oh. Picis pikiran sih. Setiap memperkosa aja wanita, bu orang. Oh, pasti kemul. Tetapi saya tidak memperkosa wanita. Siapa kita perkosa? Siapa? Masyarakat kita perkosa apanya? Apanya? Kebodohan, kemunduran, keterbelakangannya kita perkosa biar sejajar dengan yang lainnya, mengertikan adat budaya agama itu sendiri. Makanya jangan kecil anak perkosa aja wanita. Artinya nak ya. Jangan memperkosa wanita. Ah, jijik ya. Ya, ya, mungkin, mungkin. Ah, jorok. Ya, Bang. Ah, aduh. Aja bergaul main HP. Dan itu ngalang makejang. Tapi kan ya. HP itu bagaikan istri nomor satu, aja makejang kalah. Kurenan? Kurenan. Nomor satu apa? Apa? Ketuhanan Yang Maha Esa. Itu Pancasila. Lu kalah aja HP. Kalah. Iya, keburu kan kemudian selfie. OTW. Bisa betara sama background. Itu zaman HP, canggih. Boleh secanggih, tapi jangan manfaatkan agama kita. Simbol-simbol agama Hindu, jangan kita pakai background untuk kita. Wih, bok nih, bok nih pirang. Bukan kita melarang, dalam artian kita harus hargai, sucikan tempat-tempat kita. Nah, baru pilih, jadi diajak beli ini. Oh. Wih, bok gading. Sendang poléng, baju putih, nih ngiring Betara. Betara ijo. Sing tawang. Betara tepuk kapur. Eh, selfie. Ah, isi gini, isi gini. Isi gini di mana? Mas, ini gini. Terus setek ada itu. Tapi yang ini, yang ini, yang ini. Wah, makanya Ida Maraja pemangku. Harus kita sucikan. Ida pinandita, ané mara maéka jati. Kabaos jero mangku, iraga nuénang, iraga nyucikan, iraga nganing-arianin, mari kita jaga beliau. Kéngkén cara nyaga? Karena beliau tidak boleh ngandong karung. Mesunan sing dadi, ke kafe melancaran sing dadi. Oh, itu dadi. Nah, yén muput ngelas-ngelas kafe, oke lah. Kan pada sebenarnya, Bu. Yén ke kafe dan berpakaian putih-putih langsung masuk kafe, berbahaya. Hadir. Beliau dihormati bagian dari orang yang mumpun melaksanakan ajaran suci agama Hindu. Oh. Masa beliau ke sana? Jangan salahkan kalau masyarakat mengatakan dia itu tidak benar. Karena kita sebagai seorang jero mangku, jero mangku. Jero mangku. Jero adalah jabatan, mang adalah aksara suci, ku ané ngukuhang. Beliau punya jabatan mengukuhkan aksara suci. Oh, jero mangku. Makanya matur ring jero mangku, jak wénten nak mataken gugu, jak ampunang pireng. Sing dadi sultan. Nggak boleh, kita yang punya, kita yang menjaga kesucian beliau. Masa gugu? Apa artinya ku tuh? Ku liwat ku kurang, ku kurang-kurang. Asal wénten nak gugu, jak menang. Harus. Harus jero mangku. Makejang singkat. Jero mangku puseh. Kuseh. Jero mangku dalem. Kulem. Jero mangku melanting. Kuting. Jero mangku cita. Kucit. Ah. Habis tadi. Jadi, makanya tunas titiang ida dané krama sareng sami, sampunang dari kita harus membuat. Sadar. Jangan salahkan orang lain. Jero mangku ja tetap jero mangku dalem, jero mangku dalem. Jero mangku puseh, jero mangku puseh. Linggih dané jero mangku puseh, linggih dané. Kita dari sekarang belajar nitenin punika. Ya dados tunas, nak jaman. Ampura suksma jero mangku nggih. Nah, tatkala muput jero mangku seratur jam usah. Nggih. Kantong karung sing dadi. Ah, misi pis. Tak boleh. Napi malih ngandong karung sesanan pinandita wacén gitu. Dharma Upadesa sesanan pinandita wénten. Siwa sesananya apa? Banyak itu ini. Calon peranda. Penyakit serem nyak guru nyak sing. Pinter sih nyak bina. Jangan jadi. Itu maka sesanan pramangku, jero mangku sing dadi ngandong karung, sing dadi masesuwunan. Matumbasan di warung nyongkok sing dadi. Angkal dané jero mangku beda udangné cak iraga welaku sareng sami pasti jateran. Itu mabungkus. Mabungkus kan? Oh, mabungkus. Yén ané, iraga welaku sareng sami majateran. Maksudnya? Uncukné di malu. Iya, iya, iya. Kenyir di malu. Maksudnya? Jero mangku mabungkus kenyirné dori. Apa tuh kenyir? Nah, artinya gini, artinya iraga kenyir di malu di mana pun boleh. Asalkan yang ajak mau. Oh. Jangan di tempat umum, itu tibung lah kayaknya. Tadi lu kenyir di malu, yang jero mangku dori kenyir. Maksudnya gini? Oh, dadi kenyir kalau pun suruh ngantem. Iya, iya, iya. Jero mangku istri. Jero mangku nak leh, namun gitu leh. Lekah jagat deh. Makanya, oh, merata tejo, sarwa kleso, celana kleso, rok. Cang sing dadi wéda seken, jero mangku baru dadi. Jangan tunggal kawan. Jero mangku saya cai, niki jero mangku saya dulu nih. Kan madan jero mangku, madan mangku. Oh, mangku. Mangku. Semengan masih mangku, tengai mangku, petang mangku. Iki mangke saya mangku saya dulu nih. Semengan, jam 7 bangun, mangku. Mangku. Mangkuan. Mangkuan kali gaé. Tengaina masih mangku. Mangku. Mangku cin ngamah. Petangné ci mangku. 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 Jadi mau hidup deh, Om Sampurnoyo, udang garam yo, di Samsu masih kanggo. Eh, Bang, mikir itu minggu lagi, Bang. Gitu. Makanya, jadi ada. Cang ada haji dari dah, walau pesun ada amburan ini, ya. Gila lagu ampun, sekan saklek ampun ini. Munyin bondres ke sana lah. Ya, boleh ini. Ya, artinya kan mau digugu, mau ditiru. Niki bukan dharma wacana, bukan pengarahan, bukan pembinaan. Niki adalah bondres. Makedekan. Makedekan, agen becik angin itu utang. Nah, bondres kan gugu nang bayah bungut. Nah, kalau gitu, mari mau bagi dua, bro. Lu maju seseh. Orang kok di Tagih pinjam tak. Ah, gua bagi dua aja. Lu mah tagih. Ah, gua ngaji ada dalam blok nih, cang ginah. Nggih, ida dané titiang krama sareng sami nempi wénten kari nugraha titiang nggih. Tiang diolah dihubungi titiang gampang online www.topok.com.sugih.ngaligaé. Tingalihe, tingalihe gratis, mulihe lingang bayah. Oh, yén ada. Yén ada ja tunas tiang. Yén sing ada. Tagihan. Tiang pragina polos jadi kan nyangakan. Tiang dari tahun 80 dadi pragina kali seset peseranting nih. Pemidang anti saput. Budal juga lagi. Kan biasanya kan di luar di Pangandaran, Pedongan, anu, Jimbaran. Jimbaran itu biasanya Jimbaran. 1,5, 2 juta. Satu. Oh. Begini. Ah, gede kok ngaji. Pas kok ngaji saya ke kafe. Lah, lebu liwat main sendung pasang kemu, nah, satu ngaji Cina. Oh, jadi di luar, di luar. Di luar 1,5, 1 juta. Jimbaran. Ini. Ah, gede. Lah. 2 juta, bro. Nak mau pinunas, ada. Tidak. Ada ya tunas. sing lebih no suksema, desing dia. Tidak ada, tidak ada di sini. Tidak ada nama dan berbeda, seniman Bali beda dengan seniman. Duh, ngomong pipis. Di tingkat nasional, di Jakarta beda nggih. Niku em-eman, yén tiang di Bali, yang metek pipis. Oke, ada. Iya, bedik. Bedik, bedik. Betul, Mas Bos. Iya. Di Jakarta. Oh, artis-artis Jakarta, leh. Iya. Buku katil di mana mencelok? Iya, maksudnya. Ya, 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 ya. Pertiwi ini. Ada tukul, bukan tukulnya Bali. Ini, ini, ini. Ada kan mau rencang yang begini, masa di dalam seniman Bali itu ngomongan pipis. Benar. Banten tunas. Ah, saja. Oh. Banten. Banten. Artin banten. Apa? Benten. Benten. Oh, ingat? Ingat. Oh, masa gua banten tuh benten sing perlu India belajar. Ingat. Banten, benten, bu ingat. Ingat kayak banten, ingat ke Widi, ingat magama Hindu, élingang alih lén-lén. Oh. Apa tadi? Banten pejati daksina taluh habungkul bebungu. Nyo habungkul berat, bisi bahasa kemel mau sesari duang kepeng wis bolong sama barang. Aduh, ini ya, ya. Buat lu bulan tadi gitu. Berangkat betul. Sing tidur di amplop. Amplop apa? Oh, sesari. Sesari itu apa? Sesari, sedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Awalnya ide mangku mau itu jadiin amplop sesari sedikitnya 100.000. Karena ten dados nengken, ten dados nyuwun, ten bedué karya. Jang nunas sira tuh bertaruh. Nah, mangku dalem. Lawan sih mangku dalem. Ingat. Jang paling kewah nunas sangat mau di nak mati. Tadi mangku lena. Oh, iya, mangku pasti harus mangku dalem, bertaruh dalem sing dong, jang manggul niro ini dong. Wah, dong. Tadi nawa? Ya, jang kok dain kumu. Iya. Ke dalam puri. Tadi biin main? Karena ditolak. Tadi ditolak. Di dalam puri sedang renovasi. Kemarin ada 100.000 sesari. Sesari sedikitnya 100.000. Yang sing man sesari. Kangguang sesantun. Sesantun. Sedikit setengah tunas. Yén icéné sama. Satak tunas. Atenga. Tenga. Yén icéné 500. 1 juta tunas. Denan tuh. Naik dan turun masa mundur kan icén terus. Yén sing man sesantun. Jadi ngandap gedé, dan masa gila satak. Oh. Mau bangkit harus biar naik. Yén sing man sesantun. Kang Wanci besesayut. Sesayut. Sedikit man uyut bubur. Ini saya makan cini, kalau tinggal kecil sehari ini, udah kena kanci, mana ada dia. Oh, moro gedé, barak. Wah. Penyakitnya gedé. Apa sih orang? Nah, sing gitu. Tapi ini kan malu border. Ya. Gue ngaji. Ya. Tamunya banyak. Semeton niki semua pelaku pariwisata. Wah, pariwisata tuh, maju di sini. Pedonganan Jimbaran, sisin pantai. Sore benjap, bo, kuas kuis bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Italia. Nah, bagi main papas main ke kafe dua bahasa Inggris. Ya, sang karyawan kafe ku ngaji, gitu. Betul, nggak apa-apa. Sekonen ida madué kafe, tawang ci pemargin ida ni. Oke. Lu madué rai. Uli Jemer dadu ada dini bisa. Saya yang hafal betul. Ampun tuh aja. Uli konen madué kafe, hidupan ida tawang ci tukang sapu gitu. Oh, dah gitu. Itulah kita mulai dari kecil sampai menjadi besar, banggalah kita. Tuh, saya pelaku pariwisata. Bapak masih naik? Gue ada di guide. Lah, tamu? Tamu jangan dikubit-kubit, ada pendek putih-putih tamu jangan. Oh, anu mereka di punukan itu. Ah, itu bébék jangan itu. Itu kalau gue bébék, cuma putih-putih, kubit-kubit, ada pendek tamu Jepang. Ada tamu mereka di punuk. Memang pokoknya di pedulu ya. Tamu apa deh lah? Ay, bas, tamu Jepang, Itali, Prancis, Inggris, Belanda, ditakonin cang belah nas cang. Itu kan bahasa Betara cang sih. Coba, coba. Apa? Di tempat pariwisata misalnya. Apa? Coba kalau bahasa Itali. Bahasa Itali. Italiano guardare signora cappuccino. Bahasa apa tuh? Akhirnya kita ngaji pelaku pariwisata kasar komisi no, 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 terakhir aja Itali. Italiano guardare signora cappuccino semetlano. Apa di Itali? Italiano. Yang kalau bahasa Jepang? Bahasa Jepang, tadawa akhirannya Jepang. Tadawa akhirannya? Jepang. Contohnya? Watashi wa, anata nama wa, genki desu ka, kiri-kiri, kura-kura, kira-kira, karo-karo. Bahasa Indonesia saya. Tadawa Jepang. Ya. Lese cepet kira takiku. Artinya? Dinulis cepet, diberpikir otaknya beku. Itu bahasa Bali itu. Wah, sing ngelah WC. Tidak punya WC. Tidak punya WC. Bahasa Jepang. Bahasa Jepang. Tai kumura. Eh, ngomong, ci ngomong. Ah, di bohong. Siap, céléng, sampi, cicing, ngelah WC. Kan sing ngelah. Makanya tai kumura. Kalau bahasa Jepang, ta, da, wa, akhirannya. Jepang. Coba. Kalau selamat tinggal bahasa Jepangnya. Sayonara, hai hai. A. A. Kantong sing misi pipis. Sakuku rata. Ta. Ta. Yén kuluk tan naik motor. Asuku seda. Da. Da. Yén yang majalan batis di perot. Kaki tak rata. Tapi tak rata. Mengko banjar ada pelantikan bahasa sing rata. Yang hidupan sepeda motor sing hidup-hidup. Aki tak ada. Bahasa Inggris, bahasa Jepang aku nggak bisa ngerti. Mau motor gini dia aki, kita udah ke Bangli sih. Paling start dorong sih. Kalau bahasa Inggris? Yes, no. Artinya? Class lah no. No yes? No yes. Lah no class. Bahasa Inggris itu I, I, me, saya artinya. I, I, me artinya? Saya. Contohnya? I bi wasdung das liktor. Artinya? Cang dibi ke Bandung das diling motor. Bahasa Bali sih. Wah, sing nawang kata dasar dalam bahasa Inggris, I, bi, was, das, dung. Sing nawang bahasa Inggris. Cang aja ji grammar otak cang. I bi waskan liku cek deng. Artinya? Cang dibi ke peken beli paku macam bedeg. Bahasa Bali lontok tuh. Ah, yang penting, yang penting, yang penting kejengit tuh saya. Nama bahasa Inggris? Bu, Bu, nangis, Bu. Aku lengan bebas ibu ini. Apa hubungannya? Menidur itu udah muni. Tapi kemak tisu. Bedanya ciri-ciri. Nah, muka bahasa Inggris. Kalau selamat pagi bahasa Inggrisnya? Selamat pagi. Nah, Ibu PKK katakan, "Ampun, jangan lari, tiang tidak mengandung rabies. Tiang sampun jinak." Selamat pagi, Bu. Bahasa Inggris. Good morning. Oh, memang lecek. Oh, cantik, bibihnya luar biasa. Sensual gitu. Ya, Ci. Cang, jangan bangke bahasa Inggris. Selamat pagi. Morning. Kalau ibunya, ibunya. Wih, jangan lu gitu. Asli. Ini naon ada yang bibih penggegitu. Dan lemut, sensual, halus. Good morning. Yén ada tamu duang dasa, pang kita cang nyaut cara ibu itu bisa benyah bungut. Selamat pagi. Good morning. Selamat pagi. Good morning. Selamat pagi. Nah, kerauhan, kerauhan ibu. Eh, sesuatu saking napi rauh niki. Iya, terus, terus mau bercanda. Tapi ada kira. Ngiring ke kafe. Tapi cang bangga, Ibu. Hah? Bahasa Inggrisnya seperti itu. Cang juga pingin belajar seperti itu. Lembut, ya? Pembawaan bibirnya seperti itu. Eh, caranya. Pang halus lembut. Pang halus lembut penjiwaannya gitu. Bibirnya. Ah. Eh, halo. Benjep mau pamit uling ayah dini, ibu Ridho Dani, peken kedoan. Oh, gitu. Ah, balik, balik. Kira ada dagang sila kutuh tadi, sila rambat tadi. Maksudnya? Tadi, tadi beli. Oke. Kan cuma benjep di Bangli. Di depan kompor kuskus ada lamlap sila. Waduh. Oh, kebus-kebusan langsung jatuh. Aja bahasa Inggris sih kira bibih ibu lagi. Lupa kali. Yang benyah lantas bungut. Selamat pagi. Good morning. Selamat sore. Sandikala. Bahasa Bali. Cai lengeh, cang. Good morning, metakon ya ibu ci, bin selamat sore lah. Cai lengeh. Kamu bahasa Inggris. Oke. Saya di dalam. Saya mi. Di dalam. Indo. Saya di dalam. Indomie. Aduh. Gampang bahasa Inggris, asal bumi itu saya. Saya kuat. Saya mi. Kuat. Super. Saya kuat. Super mi. Bunga saya. Ya, bunga siapa? Sari. Yo, saya mi. Bunga saya. Sari mi. Saya pergi bersama Gareng. Saya mi. Pergi. Go. Reng. Reng. Saya pergi bersama Gareng. Mi goreng. Bahasa Inggris apa mesti mi goreng? Itu bahasa Inggris jangan luar dari tengah di warung. Maksudnya? Aku ngalih kain. Ngalih kain. Yang gede itu dan Iya, gede. Mana amplop? Ci ada sing bahasa Inggris. Kalau Anda pingin tahu bahasa Inggris, harus tahu grammar. Di grammar diajari suatu kata to itu berarti kata kerja. Betul, Bu, grammar nih. Betul. Terus grammar. Ya. To artinya kerja. Walau misi to kerja. Betul. Oke. Bekerja. To work. Bahasa ibu suka. Saya itu tamu sih ngerti. Halus so, to work. Bekerja, to work, betul. To work misi to kerja. Bekerja di kebun. Tumeng. Ini bahasa Bali ya. Ci orangnya to kerja, to work, tumeng. Kok kasar misi to kerja lagi. Bekerja mana-mana. Tumén. Lebihan bekerja. Tuyuh. Bekerja ngajak kurenan. Tumplir. Yang singnya. Tunggenya. Yang sing bang. Tumpel. Ngaji ngajarin. Kalau pisang bahasa Inggrisnya. It is banana. Pisang. Banana. Buah pisang. Banana fruit. Pohon pisang. Gedebong. Gedebong. Cai metakon lengeh, banana itu pisang, buah-buahan fruit, buah pisang, banana fruit, pohon pisang, gedebong, jukut pisang, arés. Daun pisang. Keraras. Ini hidup itu, nah, maksudnya kesel pisang. Banana sih nyobain misi pohon banana. Mereka gue bungkil ini sih apa? Bungkil pisang apa dong? Emang bungkil. Pasti. Ini ya, Pak. Mumpung jani ngayah. Ada nonton galah nih. Tapi aja malu. Ada. Wah, apa di bencana ya? Tidak aku yang sedikit kalau ada. Tapi bijak juga. Aduh, lebih dari 1,5, tambahin 2 orang. Tapi gini, Pak. Nah, ampura dulu, ampura dulu. Tapi setelah ini ada juga door prize khusus. Anda ada orang dulu. Itu orang si Dodi. Jadi setelah ini kan apa pun cara jani. Ida dané ten dados meninggalkan tempat, nggih, santukan sampun katuran. Yén mangkin meninggalkan tempat, ojol. Ojol. Siapa balik, siapa? Tapi yang di bawah. Tapi jabatan kali yang tolong dicatat nomor HP dia 081 3 5 bungkus 1000. Kata godoh tuh. Buka HP-nya 081 353 satunya 4 kali 85. Asli. Tapi Gus Topok. Oh. Tapi Wénten karya bénjangan napi ring Pura Dalem Puseh Balé Agung ngaben proras nganten ngotonin lubulanin ke leseng bucet nggih. Hubungi dia, bowok, www.topok.com.ug.kaligai. Tapi adik yang kecil ini mau berpikir, ini tidur gampang apa apa jangan boleh. Itulah anak-anak zaman sekarang. Memang. Beda tahun tiang sekat tahun 60. Dari nama? Dari nama kan bejelek. Oh, iya, bungut mapepelan awak enek topok ada. Betul. Belin cai lanying ada. Bok ini. Mau cai belengkeng ada. Halo, halo. Halo, halo, udah tahun 60 ya kan. Menjadi pisakan Cina. Oh, rumah pisakan tahun rumah jauh. Tahun 2005 kan, 2010 kan. Ah, ini apa? Lantang ada. Cewek? Cewek. Ini ada. Ni Luh Putu setia dinanti Mangsiani. Dia misi Mangsiani. Mangsi selem, ni nak luh, nak luh selem Mangsiani. Une cang anti badan panake. Nggih. Ni Luh Badang Wati ya, badan. Tapi kan kadang-kadang zaman seperti sekarang, kebanggaan seorang orang tua, apapun bisa dibeli anaknya pasti seperti itu. Betul, ngidang beli mobil Xenia, lekad panakné luh, nggih. Ni Luh Putu Xeniawati. Oh, lekad berdua. Kijang Innova beli. Muani kan? Muani. Ini ada. I Madé Nova Rianto. Lekad berdua. Rak beli. Ini ada. I Nyoman Diesel lah sahur. Lekad yang nomor 4. Tabrakan berat. Bosnya Jazz nih. Mahal tuh. Aku mau ke Jazz, Pak, isi dulu. Sopirnya baru Perosan nih. Ada baru Perosan? Sing Peros satu. Yang cara bidan nih, Jen. Yang cara bidan karena pekerjaan. Bisa ganti. Dajan rumah saya karena megaé di PDAM. PDAM. Bapaknya di PDAM, megaé bidan bekerja di itu dari tukang sapu kali dari direktur, menguranan panaknya bekerja alat-alat PDAM. PDAM. Iki PDAM Badung tapi sepanjangannya. Perusahaan Daerah Air Minum. Ya, di Bangli tak kena, di Kelurahan Cempako, ngajaman kan di Gede Kubu, PDAM sih gitu. Men? Perusahaan Daerah Angin Mekos. Angin Mekos. Coba jam 12 siang, buka keran di Bangli termasuk di rumah siang, bojog busuk. Kikir. Srek. Isi bojog di tengah. Anginan tuh. Bojog busuk. Yo gumin yéh kalau cang si mandi yéh. PDAM. PDAM, Perusahaan Daerah Air Minum. Anaknya? Makejang alat-alat PDAM. Yang pertama? I Wayan Ledeng. Oh, PDAM. PDAM. Yang joget sing nyak bayang. Ini ada. Di Ketut segel. PDAM. PDAM. Ada di rumah sih? Di rumah jangan di PLN. PLN. Perusahaan Listrik Negara. Listrik. Makejang alat-alat listrik pada. Nyén. Wayan Kabel. Listrik. Listrik. Yang kedua. Madé Saklar. Listrik. Listrik. Yang ketiga. I Nyoman Setrum. Oh, iya. Cak sekan itu. Ini nomor 4. Ini nomor 4, cak kebakaran rumah. Ini lekad nomor 4. Ini ada. I Ketut Konslet. Itu zaman mah, zaman lama tuh. Nah, sing nyak cara jani. Bisa gancang tahun 2015 lahir anaknya cewek atau laki ada nih? Iya, ada nih. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Coba kayunin punika. Bisa kalau amor pun kerkaryanan, aduh, pripih wah munir. Monto adané sejak masingkat, sang suratmu kéweh nulis di pembukuan. Ni Luh Putu. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari, jak setia dinanti. Balungné kéngkénan? Singkat. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Tuin. Ah, Tuin. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin, Putu Intan. Tuin. Putu Intan ke? Ah, mémékné singkat. Nyén. Mé Tuin. Singkat. Singkat. Bapakné? Pak Tuin. Dadongné? Dong Tuin. Becakné? Kak. Ah. Brengsek, Ci, brengsek. Pengkakné dia singkat, pengkak. Jadi aja itu jelek-jelek, Ci. Makanya kotor, Cak. Rojok kotor, Cak. Ya, pekakné. Pekakné singkat, Kak. Dia singkat, dia pekak. Ada gitu. Pekak Putuin. Ya, dia singkat, Kak. Oh. Tapi gini, Bo, yang cara jani ketemu dengan ibu-ibu juga pakai kebaya. Ini mencirikan sebuah karakter seorang wanita. Benar. Tapi bukan baju yang mencirikan karakter wanita yang paling dalam, yang artinya seperti memang aslinya. Apa? Kalau karakter wanita supaya diketahui, Iya. cara berpakaian yang dilihat adalah apa nih? BH. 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 BH itu mencirikan karakter wanita. Ya, dari sini apa ya? Oh, yang mau BH nih. Oh, iya. Oh, sing. Long torso. Tuh BH tuh. Long tuh panjang. Tor. Terus. So. So. Tapi ini mencirinya kalau pakai BH warna itu mencirikan karakter wanita. Yén pakai BH warna pink. Pink. Seperti baju pink ini. Itu artinya wanita yang romantis. Nih, periksa cang ini ada. Sing ada. Kontras aja baju yang pink. Kalau ada pakai BH warna merah, yang merah, itu artinya wanita yang pemberani, berani bertanggung jawab akan keluarga. Iya. Yang ada mau baju BH kuning. Hati-hati tuh. Hati itu. Patuh cara lampu traffic light. Oh. Biasanya demen selingkuh biasanya. Benar baju kuning gini. BH-nya coba dengan. Eh, temannya. Kalau ada pakai BH warna putih, putih. Itu juga harus hati-hati. Nggih. Biasanya ke dewan-dewan bakal jero mangku di bidang. Oh, BH putih. Yén ada baju BH, apa aja warna baju BH ini tetap misi bintik-bintik selem tuh. Apapun warna BH-nya misi bintik-bintik warna hitam. Hah? Tuh, tuang. Adi gitu. Itu nak lu kumel kan. Yén ada nak lu sing nganggon BH. Semangat sing. Sing. Tengah ini sing. Sing. Petang sing. Sing. Tuh, tuang. Adi. Nak lu stres. Eh, tuh. BH itu. Jadi mumpung. Berapa itu? Boleh, boleh. Boleh. Nah, ya, ibu, ibu. Aduh. Yang penting ini. Jadi, Pak, mumpung ayah, paman masih kening. Bangun semangat, yuk, yuk. Tiap kehubungan, mirip tugas diri, ada hati kuangan. Angin ngauhan, pati sing majalan, limone buyutan, sirane enyut-enyutan. Angsa-angsa kang pati sing majalan, nekat yo di pondok, kumpul-kumpul dadi timpal. Mas Ria Galang, Bayun Kiani, mari. Taler sih. Ada nak magitaran dini gitar nih. Ada dini gitar. Nah, pegat senaré kan betul ya. Ini. Ya, udah ini. Dua. Sini, sini, sini. Dua. Dua, dua, dua. Dua adalah nyawa. Yéning awak sing dua, idupé rasa ada buangan. Dua kemarin talu gedang renteng kayu lengkong. Adi aku bungan tuak jago maling talu. Isi nawang laras gending. Norang darari lalo, darang dong, dendang dong, dendong. Gua kemaling talu gedang renteng kayu lengkong. Nyén tukuli kau nata demeng adut bikul. Dua. Suut, suut, suut. Nanti begini sekali. Inggih, Ratu, para uleman sareng sami, para dané titiang sareng sami sané wénten iriki. Amunika dumun titiang aturang ayah. Aduh. Duaning puniki sampun jam ida dané krama sareng sami suwi. Tapi ada prize juga. Ya, sedereng punika sampun. Sampun, sampun. Titiang nunas ring klian adat lami sané sampun kagentosan untuk klian adat sané anyar. Mangda munggah. Mangda munggah, nggih, Bos.